please invite us out here. Bless you. Bless you. How do you say bless? 이게 없네. 이게 없네. 기대가 됩니다. 이거 하신다. 야, 이걸 듣는 것도 대박이다. 비밀인 줄 알았는데. 야, 이건 거의 뭐. 이건 쉬었어, 이거 되게 쉬었어. 아, 우리 5점이야, 지금. 5점이 득이야. 뭘 까요? 다 적응할 때 됐잖아요, 그죠? 너무. 죄송합니다. bless you. Thank you. 하고, 죄송합니다. bless you. Thank you. 하고. 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 잘. 지금 1대0으로 앞서 쌍팀입니다. 예뻐진 호비도. 정확한 질문을 모르겠어요. We go to a magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah. 엎드려. 느리 타이어. 안 하네. 느리 타이어. 안 하네. Come on. I have to find it. Come on. Where is it? I have to find it. Come on. Where did it go? 황선단 캔장! 황선단 캔장! 황선단 캔장! Come on. Where is it? I have to find it. さあ、それではよろしいですか。準備 OK？ はい。それでは行きましょう。ジョングクさん起こしてください。どうぞ。何これ。寝言言ってる。아이고, sorry. Thank you. Bless you로 외쳐. With the links out door. With the links out door. Yeah, that's up. Turn up. Hey, there guy. Oh, yeah. There guy. Oh, yeah. 아, 운동을 자 갑니다. 여기서 아, 왜 꼭 여기서 멈추는 거야? 아, 왜 자꾸 여기서 멈추는 거야? 넌 왜 재채기를 해? 갑자기 재채기. 야, 공기가 안 좋나 봐. 공기가 안 좋다. 자, 다시 갑니다. 야, 동용기. 우와. Hi. How are you, sugar? Hi, sugar. I can't wait for your mixtape. Best 사랑 집에. Hi, Jimin. I love you. Hi, Jimin. I love you so much. Hi, Jimin. Hi, nice to see you again. Hi. You have a piercing? I love you. Yeah. 했던 게 맞고 근데 그렇게 못했다는 게 참 아직 난 멀었구나. 덜 성장했구나. 내가 30살?
이건 잘못된 재치기의 습관입니다, 여러분들. 재치기를 할 때는 이건 잘못된 재치기의 습관입니다, 여러분들. 재치기를 할 때는 이 자세로 재치기하는 게 사랑하는 것보다 어려운 게 나 자신을 사랑하는 세영씨 자, 여러분 뒤에서 준비를 해주시기 바랍니다. 자, 여러분 뒤에서 준비를 해주시기 바랍니다. 한 잔이면 와, 재채기 한 거야? 참 어이가 없네. 지금 연차를 먹더니 재채기도 해요, 이제. 잠시만요. 세영 씨. 네, 안녕하세요. 우리 태태 친구. 야, 참고나 어마어마한 거 써놨다. 준비됐어? It's so short. He wants to skydive with that short hair. 불시다. 아무튼 제가 세계 최초로 이런 상을 받게 돼서 거의 끝나갔는데 참 올 한 해 너무 많은 영광스러운 일들이 있어가지고 진짜 잊지 못할 한 진영 같아요. 죄송한. 저 완전 진영인데 저거? in the Instagram and Bless you. 이게 꽃. 너에게 어울리는 시 제목을 들려줄게. 껍데기는 가라 신동엽.